Oke teman-teman, kali ini kita akan membuat mainan dari kardus. Ini pertama-tama ini kita buat sticknya dari kardus, kita gulung seperti ini, dan satu buah lagi seperti ini. Kita cetak kardus berbentuk burung, dan ini juga sayapnya 2 buah. Ini sticknya, sayapnya kita potong agar bisa keplak-keplak. Kemudian bagian ini kita potong, kita gunting, kita tempelkan burungnya di sini. Oke, tunggu sampai kering. Sayapnya kita taruh di bagian sini. Kita tunggu kering. Terus ya.